kalan reflesaun ba komemora loron masakre 12 de Novembro 1991 ba tinan ne'e. Tanba ne'e, iha munisípiu Aileu hahú suni lilin husi juventude sira hahú husi monumentu Dom Bometa to'o Eskola Kafé Aileu, inklui mós juventude sira iha bairru ida-idak hahú suni lilin iha estrada ibun sira hodi komemora loron masakre 12 de Novembro ba tinan ne'e.